Muaj lus noj qab nyob zoo rau tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug. Kuv Xeev Kuam Yaj muaj lus ua tsaug rua peb cov kwv tij Hmoob kws nyob rua puag nram qaab teb, kws yog nyob rua lub xav Dab Xoo, hwm Dab Loog, teem Dab Noog, uas yog peb cov Hmoob kws nyob lub xav Dab Xoo mus rua zos ib hab zos ob hab zos plaub. Dua li ntawd kuj muaj cov nyob rua lwm qhov mej txhua leej txhua tug tau paab txaj paab khoom noj khoom haus tuaj es peb coj mus paab rua peb txiv neej Hmoob kws tau raug kev txom nyem nyob rua puag pem qaum teb nawb. Hab muaj lus ua tsaug rua Nyam Xais A Zav hab Yij Pov mej ob tug fej mej ob lub tsheb rua peb caij puag nram qaab teb mus rua qaum teb. Hab muaj lus ua tsaug rua peb tug thawj coj kws coj peb cov pej xeem nyob rua lub zos ib, nws yog tug kws nqua hu. Dua li ntawd peb muaj cuaj leeg peb lug sib koom tes sib paab ua qhov dej num no, txhua yaam nws mus tau zoo hab nws mus tau zoo nkauj. Es thov ua tsaug rua peb txhua leej txhua tug kws peb muaj kev sib koom tes. Peb yuav coj mej cov txaj hab mej cov khoom noj khoom haus puag nram qaab teb mus rua puag pem qaum teb lawm nawb. Es mej nrug peb saib mus, thaum peb mus txug pem peb mus peb lub sav, yog li ntawd peb nrug kuv saib ua ntu zug mus nawb. Lub sij hawm no thov caw peb txhua leej txhua tug nrug kuv peb mus saib tau rua lub sij hawm no. Nuav ces yog thaum peb mus txug pem qaum teb nawb, peb mus txug chaw ces peb lug nyob kev peb muab cov txaj coj lug tso rua ntawm lub hnab ces peb yuav sawv kev mus ncig peb cov kwv tij Hmoob kws tau raug kev txom nyem aav pob lug raug rua peb cov kwv tij nawb. Ntawm no ces peb moog lawm os. Rau qhov tas kev pob puas taag ces tsheb mus tsi tau ces peb nplawm tawv mus xwb nawb cov kwv tij txhua leej txhua tug. Ntawm no yog lub thoo Noom Thuv nawb, xav Thaim Zee Fuv nawb cov kwv tij. Peb mas ib paab nplawm tawv mas muaj luag kawg li hab, tab sis mas deb deb, deb kawg nkaus li ces yuav tsum mus xwb. Peb ib paab ces mus kuv taw li no xwb, rau qhov tas tsheb mus tsi tau ces kawg mus kuv taw xwb ne cov kwv tij. No ces yog puab lub zos na, puab lub zos nyob ntawm no. Toj pob lug tsub puab tej vaaj tsev pob puas taag zoo li kws mej pum no na cov kwv tij. Ces ntawm no thaum peb mus txug ces pum peb cov kwv tij Hmoob yuav tuaj txais khoom ces peb kuj has lug noj qab nyob zoo rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tug na. Ntawm no ces peb mus txug na, peb mus txug lub thoo Noom Thuv, xav Thaim Zee Fuv ces peb muab cov khoom noj khoom haus tso rau ntawm no. Dhau li ntawd ces yuav lug muab me ntsis khoom plig rua peb cov kwv tij Hmoob kws tau raug kev quaj ntsuag lawm na. Tug kws ua ntej lossis tug kws ntoo lub mom muab ua ntej ces yog peb tug thawj coj kws coj peb cov pej xeem nyob lub zos ib na. Cov kwv tij txhua leej txhua tug, ua tsaug rua peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug kws muaj lub sab dawb sab zoo, mej tau paab ib feem txaj hab ib feem yog khoom noj khoom haus, ces peb tau nqaa mej tej khoom puag nram qaab teb tuaj txug rua puag peg qaum teb, coj lug faib rua peb haiv neeg Hmoob kws tau raug kev txom nyem kev quaj ntsuag li no lawm nawb. Tug kws muaj qaab ces yog peb Nyag Xais A Zav nawb. Nyag Xais A Zav nws yog tug kws muaj ib feem nyob rua paab pawg hab nws tseem muaj nws ib feem nyob ntawm nws ntag tus na cov kwv tij. Tug kws muab muab ntawm no yog peb Nyag Xais A Zav lub tsheb kws mus qaab teb qaum teb nawb cov kwv tij txhua leej txhua tug. Saib nawb, thaum pum puab li no mas nrug puab nyuaj sab kawg nkaus li os cov kwv tij. Ces ntxiv ntawm no ces peb muab khoom taag ces peb nrug puab thaij duab ua ke na, ces yuav mus rua lwm qhov na, peb yuav mus rua lwm lub xav hab na. Mej saib nrug peb saib mus na. Txuas ntxiv ntawm no ces peb yuav mus rua lub thoo Kho Vaaj, xav Kub Dlauj kws yog peb haiv neeg Cu na. Puab tej vaaj tsev puas taag zoo li kws mej pum no na cov kwv tij. Puab tej vaaj tsev puas taag, tej lub pob zeb luj li luj hlauv lug ntawm no na, ua puab tej vaaj tsev puas taag ntawm no na cov kwv tij. Ces ntawm no muab me ntsis dej sab rua peb cov kwv tij Cu na. Peb cov kwv tij Cu nyob lub thoo Kho Vaaj, xav Kub Dlauj na. Ua tsaug rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa kws muaj lub sab dawb sab zoo os. Mej tej khoom mus txug puab tes na, mus txug puab lawm. Txawm yog ib qhov me me los yog ib nplooj sab dawb paug, yog ib txuj kev hlub uas luj kawg nkaus li os peb cov kwv tij. No yog peb cov kwv tij Cu na. Thaum puab pum peb tuaj ces puab paub hais tias peb yog Hmoob qaab teb no ces puab zoo sab kawg nkaus li na. Puab zoo sab kawg nkaus li. No yog peb Nyaj Xais Av Zav na. Nyaj Xais Av Zav nim muab nim ntas tus na. Peb mus txug qhov twg peb Nyaj Xais Av Zav mus txug qhov ntawd na. Nyaj Xais Av Zav lub tsheb mus qaab teb qaum teb na cov kwv tij. Thaum mus pum puab raug kev quaj ntsuag kev txom nyem li no mas nyuaj sab tas tas li tsoom kwv tij txhua leej txhua tus. Nrug peb saib mus na. Thaum peb ua dhau qhov ntawd lawm peb yuav rov mus lwm lub xav hab na. Peb nrug peb saib mus kom taag peb txhaj li paub na. Ntawm no yog peb ib yim cuv hab na. Nws quaj heev li os. Nws tsev neeg poob taag tshuav nws hab nws ib tug ntxhais xwb na. Yog peb haiv neeg cuv na. No ces yog peb haiv neeg Hmoob na, yog ob tsev na, nyob Thoo Kog Vaj Xav Kub Laug na. Puab ua tau tsev ces puab tej tsev mas toj pob lug muab ua pob puag taag na. Kuj tsi rog tuab neeg tab sis Vaajtseg pob puag taag na. Cov kwv tij, saib mas tso tu sab kawg nkaus li. Thaum peb ua muab khoom taag ces peb lug nrug puab thaij duab, lug yuav ib rab duab na cov kwv tij. Nrug puab thaij duab na. Ntxiv no mus peb mus rua lwm lub xav na, peb mus rua lub thoo Noom Toos na, Maam Kab na, xav Noom Lub na cov kwv tij. Tsheb mus tsi tau ces peb mas nplaim taw xwb na. No yog lub zog na, yog puab lub qub zog kag na, toj pob lug li no na. Lug tsub kag puab lub zog na, lub zog tuag 18 tug, nrhav tau 14 tug, tshuav plaub tug nrhav tsi tau, nyob kag ntawm no na. Ces puab lug nyob ntawm no na, puab lug nqus lev nyob li no, nyob li no. Peb mus saib puab lub qub zog na. Puab lub qub zog nyob ntawm no, toj pob lug kag pem no lug na, lug kag ces puab lub zog nyob kag hauv no na, nyob kag no, nyob kag no. Thaum peb mus txug ces pum peb haiv neeg Hmoob nyob ua ib pawg li no na. Thaum peb mus txug puab pum hab puab paub has tas peb yog Hmoob qaab teb ces puab zoo sab kawg nkaus li os, puab txhua tus muaj ntse muaj luag ntxhi na. Nrug puab zoo sab kawg nkaus li tsoom kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tus. No ces yog peb mus saib peb cov kwv tij kws tau taag sim neej coj puab lub cev lug zais rua ntawm no kws yog 14 leej na. Ntxiv ntawm no ces peb yuav lug muab me ntsis khoom plig rua peb cov kwv tij kws nyob lub thoo Noom Toos na, Maam Kab na, xav Noom Lub na, cov kwv tij txhua leej txhua tug. Ua tsaug rua peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa kws muaj lub sab dawb sab zoo tag tag na. Mej tau paab nyaj paab txaj, ces peb tau nqaa tuaj txug kag rua peb haiv neeg Hmoob kws tau ntsib kev nyuaj sab, kev lug kua muag lawm na. Cov kwv tij txhua leej txhua tus, ua tsaug rua mej txuj kev hlub. Ntxiv ntawm no mus ces yog peb Nyaj Xais Av Zav na. Peb Nyaj Xais Av Zav lub tsheb mus qaab teb qaum teb na. Tsoom kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tus, peb ces ua peb qhov hauj lwm lug txug rua ntawm no xwb na. Peb lug ua xaus rua ntawm lub zog no xwb na. Ces saib na, peb ua xaus ntawm no ces peb yuav lug nrug puab nchu tes, has lug noj qab nyob zoo ces peb yuav sib ncaim na. Peb yuav sib ncaim lawm. No yog lub zog Maam Kab na, lub zog Maam Kab. Cov kwv tij, thaum pum li no mas nrug puab nyuaj sab kawg nkaus li. Tus txiv ntxawm uas hnav lub tsho dub nws quaj quaj ntawd no nws tsev neeg poob taag tshuav nws leeg xwb, nws quaj tag tag li os cov kwv tij. Thaum pum nws quaj li mas peb twv tsi tau lub kua muag peb kuj nrug nws quaj na. Tus txiv ntxawm nws quaj heev li. Yog li ntawd ces peb lug saib li no xwb na tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tus, thov ua tsaug rua mej muaj nplooj sab dawb sab zoo, ces peb coj mej tej khoom tej txaj tuaj txug rua puab lawm ces zaum no peb ua xaus rua ntawm no ces peb yuav rov qaab mus tsev na. Ua tsaug rua peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tus.